Dugag ko! Yo di puta, gabi gaya init siya bilat si. Sundo nga gago, nga gabi na init, mabunit. Shit! Pre? Pre? Shit! Yo di puta, sino naman? Wait lang! Sino na? Pre, pwede ko katambay sa balay nyo? Daw may aircon mga muda. Ano nga aircon ginawa? Kalmo man. Tambay pwede. Aircon, way gani kisame o may aircon ba kami? Ginatago-tago pa na yung aircon nilaw. Dumanol bilit si matambay mo lang ko. Dalukan mo gid kong. Lachi, ili ka mo kapawakal. Sige na, sulod na diyo. Duda, sige masunggod. Iraw. Ritualan ng kwarto. Chilig mo ka demanding si mo karon dokulo nakakaroon. Chilig ya aircon lang gid lang dalukan mo ko bila chilig ya. Du manol ang bila chi. Wow. Pre? Ano brand sang aircon nyo pre? Brand sang aircon namon pre, sharp pre, sharp. Bakal mami? Shit! Pre, hindi gid ya pre, sharp ya pre. Snake gid ya pre. Oh, snake bla bla. Snake man. Do wala man na brand sang aircon pre. Ang brand sang aircon namon pre, sharp, hindi snake. Sharp pre. Sharp. May snake pre. Snake. Ha? Mapa-aircon ka man lang, marikramo ka pa. Latsi, hindi mo na yung sakin sindi yung dumango bilatsi, mapuli na lang ko pre. Salamat pre. Ang inyong aircon pre, may manog pre. Burawa. Puta, mapa-aircon na gidang ko. Puta, pakadto niyo pa ko sa snake. Chile ya. Do hindi friends ba? Chile yung reklamador. Hindi, ano balik-balik ka. Bila chile mo ka. Be, nantong ko be ka may snake naman be. Chile. Ay! Nay! Ang aircon ta may manog. Aircon diin. Ah, wait, aircon gila. Shit! Dugag ko! Yeah, nisu next si Malijo Jamalambi Sinabi sa si wasak na wasak ako si Jama memories Hennessy head ako to better malabi si puta nga kandeng Yug may akong background that si nagmimi si Joe Fela si Supeleke sinamo kila bila bela sila minakituwi sinibila ginaku hiraki pura bum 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 thank you so much.